بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб жамагӀат, тӀоцебесеб иргаялда баркула тӀаде щвараб рузман къо, Аллагьас араб рузман къоялдаса гьаб рузман къоялде щвезегӀан нилъехъан ккарал мунагь-хатӀаби чуриялъе сабаблъун ккайги нилъер жакъасеб рузман. Жакъа цо дагьабго пикру гьабиялъул бицине буго, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда гӀемерал бакӀалъ инсан гьесизавула вуго нилъха пикру гьабиялде, цинги гьелдасан бугеб пайда, мунфагӀат букӀиналъ. Гьелъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда сурату Ал-Имран, 151 аяталда абула буго, муъминзабазе рецц-бакъ абулеб, муъминзаби реццулеб аят буго аб, гьаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Гьединал гьел муъминзабийила жидеца пикру гьабулел, Аллагьас гьал зобал-ракьал рижиналъул, Аллагьасул махлукъаталъул жидеца пикру гьабулел бусурбабиха. Гьеб пикру гьабейилан абураб рагӀи Аллагьас рецц-бакъалъулъ ккезабун бугоха бусурбабазул. Цинги салат-салам лъеяв аварагас гьаб аяталъул хӀакъалъулъ абураб буго: ويل لمن قرأ هذه الآية ثم مسح بها سبلته. Гьале гьаб аятги цӀалун гьалъул пикру гьабичӀогун, просто цӀалун гьабгун тарав чиясе кӀудияб гӀакъуба-гӀазаб бугилан. Цинги исламалда жаниб пикру гьабиялъул кӀвар цӀикӀкӀараб букӀин бичӀчӀунаха аятазда Аллагьас рехсон букӀиналъ, цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас хӀадисазда бицун букӀиналъги. Гьаб инсанасул гӀибадат, тӀагӀат кӀийиде бикьулаха, къаркъалалъ гьабулебги, цинги ракӀалъ гьабулебгиха. Цинги ракӀалъ гьабулеб гъоб къаркъалалъ гьабуледаса хирияб буго. Гьелъ буго гъоб пикру гьаби, рекӀецагун гьабулелъул пикру гъоб хирияб букӀин. Цинги пикру гьабиялдалъун щиб инсанасе щолеб, сунде гъов вачуневали абунаха, пикру гьабурав чиясул рекӀелъе цо, мисалалъе босун, гьаб зобал-ракьазул, цинги Аллагьасул махлукъаталъул пикру гьабурав чиясул рекӀелъе цо цӀияб лъай бачӀунаха, бичӀчӀуна гьалъул БетӀергьан вукӀин, цинги Аллагьас гьаб бижун букӀин, бижараб жо гӀадада гьечӀолъи. Гьеле гьеб цӀияб лъай рекӀелъе бачӀараб мехалъ, ракӀалъул хӀал хисула. РакӀалъул хӀал хисидал, лугбуца гьабулеб пишаги хисулаха. Аллагьасе гӀибадат гьабизе дагьаб кӀвар кьола, цинги какал гӀемерала, кӀалал ккола, цинги тавбуялде вуссуна. Гьеле пикруялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ гьединго абурал рагӀаби руго: تفكر ساعة خير من عبادة سنة. Цо сагӀаталъ пикру гьаби хирияб бугила цо соналъ гӀибадат гьабиялса. Цинги салат-салам лъеяв аварагасул хӀадисги буго, хӀадисалда абула буго, цо сагӀаталъ пикру гьаби 60 соналъ гӀибадат гьабиялдаса хирияб бугиланха. Цинги пикру гьабиги кӀийиде бикьулаха, гьаб дунявияб жоялъул пикру гьабиги, цинги ахираталъе пикру гьабигиха. Чи нилъеца хал гьабула бугеб буго диналда хурхараб, ахираталда хурхарабха. Гьанже гьаб ахираталда хурхараб, диналда хурхараб пикруги кӀийиде бикьула. ТӀадегӀанав Аллагьасул пикру гьабиги, цинги инсанас жиндирго къаркъалалъул жиндаго сверухъ бугеб жоялъул пикру гьабиги. Аллагьасул заталъул пикру гьабизеха, Аллагь гьадинав вуго, цинги гьеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас нахъ чӀвараб буго, гьелдаса нагью гьабун буго. Гьаб халкъул гӀалам бижаралдаса къиямасеб къо чӀезегӀан рукӀаралщинал гӀадамазул рекӀелъе Аллагь гьадинав вугила ккани, гьеле гьединав гьечӀила Аллагьха. Гьелъ нилъер пикру Аллагьасда хадуб гъоларо, нилъеде абун буго Аллагьасул махлукъаталъул пикру гьабейила, Аллагьас бижараб жоялъул, гьелъ рачунила нуж Аллагьасул кӀодолъиялде, тӀадегӀанлъиялде. Цинги инсанасул жиндирго черхалъул пикру гьабейила абунахъа, инсанасда хурхараб хал, щияв инсанас пикру гьабунахъа, рукьбудасан, цинги щукӀдудасан, бидурихьадасан, гьанадасан биги хьвадизабун, Аллагьас данде гьабураб черх кьун буго инсанасе. Жаниб рухӀги лъун. Цинги бокьараб цо хӀалтӀулеб жо бихьулаха, нилъеда цо токида чӀван букӀине ккола, или цо бухӀула, бензин букӀа, солярка букӀа, щиб бугелда хӀалтӀула букӀунаха. Гьедин расги чӀвараб жоги гьечӀогон, инсанасе суткида жаниб гьоркьохъев чиясулха 100 000 нухалъ кӀутӀулила ракӀ инсанасул. Гьеб цо суткалда жаниб 7600 литра биялъул хьвадизабула къаркъалда гьоркьоб, гьоркьа ракӀалъ. Пикру гьабунахъа, Аллагьас гьеле гьедлан гӀуцӀцӀун бугоха нилъер къаркъала. Гьедин Аллагьас камилаб къагӀидалда рижун, ракьалде риччан руго, щай риччан ругелги абун бугоха Аллагьас Къуръаналда магӀна: жинца жундулги гӀадамалги рижун руго жиндие лагълъи гьабиялъе гӀоло. Цинги цохӀо лагълъи гьабулайищ рукӀинел дуниял хӀалтӀи гьабиларищилан мисал, вопрос бачӀанахъа, гьале гьаб инсанасул живго хьихьизе, хъизан-лъимал хьихьизе гьабулеб хӀалтӀи гьебги гӀибадат буго. Гьелъухъги гьесие кири букӀуна. Дуниял гьаби какун гьечӀо, гьеб дуниял рекӀелъеги биччачӀогон, дуниял кверацаги абун, ракӀалъгун ахират гьабурав чиясе. Гьеле гьелде ахӀуларго нилъ диналъ. Цинги Аллагьас нилъее кьурал нигӀматаздасан цоги буго, Аллагьас нилъее кьун буго тӀагӀам, квен. Гьанже гьеб квен букӀуна нилъее къаркъалалъе, бензиналъул бакӀалъха, топливалъул бакӀалъ. Гьелъул хӀакъалъулъ имам Гъазалияс ИхӀяалда бачунаб буго мисал, чиясда бичӀчӀинеха пикру гьабун, нилъер тема пикруялъул бугелъул, чияс пикру гьабизеха, инсанасе кьураб гъоб квеналъулги, инсанасул къаркъалалъулги цоцазда гъорлъ бугеб связьги, цинги гъолъул кинаб кӀудияб рахӀмат гъоб бугеялгиха. Гьеб тӀехьалда гьес, имам Гъазалияс, бицунаб буго, инсанасе гьадин цебе квен бачӀараб мехалъ, гъоб квен бихьизеха, гъолдехун гъира багъаризе Аллагьас инсанасе кьун бугила беразе канлъи. Чи бихьарабги гӀоларелъул гъоб гъолъул махӀ бачӀине гъолдехун цинги шагьват багъаризе, гъоб аппетит багъаризе гъосие кьун бугила Аллагьас нюхха, махӀ бачӀинха мегӀералда. Цинги кваназе кӀалдиб гъолъул тату лъазе, гьагъаб татуги лъун бугила инсанасул кӀалдиб Аллагьас. Чи расгиялда тату букӀинчӀани, гьаб нилъеца кваналеб нигӀматалъул нилъее цо гӀемер лаззат щвелароанха. Цинги гъоб квен аскӀоб лъурабги гӀоларила, гъоб квен кӀалдибе босизе Аллагьас кьун бугила инсанасе квер. Гьаб кверги бугила Аллагьас бижараб махлукъаталъул гӀажаибал жалалъа бищун гӀажаибаб жоха. Гьадин битӀун ккураб мехалъ, гьал килщал ругила щиялъул батӀа-батӀаяб борхалъи, къараб мехалъ цо кӀалалда рачӀунел гьадин. Цинги гьеле гьедлан инсан пикру гьабизе тӀамулел жал руго, имам Гъазалияс тӀахьида рачуна. Гьанже гьеб тӀагӀам квералъ кӀалдибеги босун, кӀалдиб лъурабги гӀоларелъул гъоб гӀисин гьабизеги кколила. Инсанасе Аллагьас кьун бугила къунцӀизе кколеб квен къунцӀизе регӀерал цаби, цинги гӀусал гъоб хенезабизе, хӀерен гьабизе. Гьедилан гӀуцӀцӀун Аллагьас тӀадги гъоркьги инсанасда цаби лъун ругила. Щибго инсанасул гъолдехун кӀвар гьечӀогонха Аллагьас кьурал жалха. Цинги гьаб ракьалда тӀад бугебщинаб гьобо, ила абулеб буго имам Гъазалияс, гьелъул дила гьаб гъоркьияб гамачӀ чӀун букӀунила, тӀасияб гамачӀ букӀунила сверула. Гьаб Аллагьас инсанасе кьураб гьобоха гьаб кӀал, гьалъул тӀасияб гамачӀ бугила чӀун, гъоркьияб бугила сверизе абун Аллагьас. Цинги гъоб гӀисин гьабураб квен къулчӀизеги кколелъул, гъоб биччизабизе кӀалдиб Аллагьас лъун бугила инсанасул хӀацӀцӀу баккизе кӀиго ицц. Цинги гъоб биччизе гьам къулчӀизе гьаб глоткалъул, гартаналъул бугила Аллагьас гъолъул гъоб къулчӀизабулеб къагӀида гӀуцӀцӀунха, нахъе бачӀунареб, гъоркье унеб. Гьедин общий кинабго процесс бицанахъа халалъула, къокъаб хӀасил гьелеб Аллагьас ледилан камилги гьавун, щвалде щун, цохӀо жо тӀаде жо базе, тӀаса бахъизе гьечӀогон, камилги гьавун инсан ракьалде витӀун вугила гӀибадат гьабизеялъе Аллагьха жиндиего. Цинги Аллагьас кьураб гьеб, нилъеего кьураб черхалъул пикру гьабунахъа, гӀемер жоялде рачунахъа, гӀемер доригӀан цоги батӀаб хӀайван жо бихьанахъа инсанас гӀажаиблъи гьабула гъолда. ХӀакъикъаталда гьаб ракьалда тӀад бугебщинаб рухӀчӀаголъиялъул бищун гӀажаибаб, бищун камилаб, щвалде щвараб Аллагьасул махлукъат живго инсан вугилаха, жиндирго гьабейила пикру щивас, цинги Аллагьасул тӀадегӀанлъиялде жив, гъосул къудраталде жив щвезеха пикру гьабиялдалъун. Цоги салат-салам лъеяв аварагасул заманалда ккараб цо гьитӀинаб лъугьа-бахъин буго, гьабги нилъер хӀанчисеб заманалда нилъ кинаб рахӀматалда, цӀобалда Аллагьасул ругел, гъол кин рукӀаралали нилъецаго сравнить гьабизеха. Гьанчи салат-салам лъеяв авараг вуго гьаб халкъул гӀалам бижиналъе жив сабаблъун ккарав, Аллагьасе бищун хирияв, бищун вокьулев инсан. Мадиналда ругеб мехалъ, цо къоялъ гьадин къаде гӀужалъ багӀарараб мехалъ, Абу Бакр асхӀаб вахъуна къватӀиве. ГӀарабазул гӀадат букӀанила къаде гӀужалъ какде ани гурони къватӀире рахъунароанила багӀаридал. Гьанчи къватӀиве вахъун гьав машгидалде аскӀов вачӀиндал ГӀумар асхӀаб ватанила гъова. ГӀумар асхӀабас абунила Абу Бакр асхӀабасдехун: «Мун сунца къватӀиве вахъинавура, гьадинаб гӀужалъ нилъ къватӀире рахъунарелъулилан». Абу Бакр асхӀабас абунила: «Валлагь, жиндир чанго къо бугила кваначӀогун, вакъунгила жо. Гьеле гьеб вакъиялъ гурин тӀокӀаб жоялъ къватӀиве вахъинавучӀила жо. Цо щиб букӀаниги щоладан къватӀиве вахъарав чи вугила». Цинги ГӀумар асхӀаб гьедула, гьеле гьебго гӀузруялъха, гьеле гьединго къватӀиве вахъарав живги вугила. Чанго къо бугила жиндир расги кваначӀеб. Гьанчи ва машгидалда аскӀоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рукъги букӀун, ГӀайшатил, радияллагьу гӀангьалъул, рокъосан къватӀиве вачӀуна салат-салам лъеяв авараг гьазул гаргариги рагӀунха. Гъозие саламги кьун, гъозде цӀехола нуж щибула къватӀир багӀарараб мехалъиланха кӀалъала. Гъоз бицуна жидерго гӀузру. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абула, гьеле гьебго гӀузруялъ къватӀиве вахъарав живги вугила. Живги чанго къо кваначӀого унгилаха жиндир. Гьагъадин сабру абун, кигӀан захӀмат бугониги сабруялда рукӀанха гьал. Цинги гьал рилълъуна лъабалго Абу Айюб ал-Ансари абурав асхӀабасулъ лъуре. Цинги гъосул чӀужуялъ дандчӀвай абула гъозда, гъолгун кӀалъалаго гъосда рагӀуна ахикь рукӀарав чиясда гьазул гара-чӀвари, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаракьги рагӀун, къватӀиве вачӀуна гъов цинги. Ахикьа вачӀуна, цинги саламги кьун аварагасдехун абула гъос: «Жого гурогун вачӀун ватуларила мун гьаб гӀужалъ, мун жинлъуе вачӀунароанилаха цогӀаги. Дур битӀараб бугила», абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосде. Гъоб бичӀчӀарав гъов ун ахикьегун чамасдакги бакӀарун, цӀибилги бакӀарун, гъоб цебе лъола цинги лъабадаго. Цинги Абу Айюб ал-Ансарияс абула, жинца нужее гьоболлъи гьабизе, квен гьабизе гӀиялъе жо хъвезебгилан. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абула гъосде, нужерго хъизаналъе бечӀчӀулеб гӀиялъе жо батани, нужеца хъогейилеб. Гьас цинги цо гьитӀинабго бурутӀги бачун, гьеб бурутӀги хъун, кӀиги хъвалхьун, цо рахъ аб чӀужуялъухъе кьола кӀиябгоха, цо рахъ белъе, цо рахъ бежейилагиян. Цинги чедги гьабейила абу. Гьагъаб квенги хӀадурун гьазда цебе квен лъураб мехалъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бекун чадил кусокгун тӀадгъо бежараб цо гьитӀинаб кусок гьаналги лъун, гьав Абу Айюбиде абула, жиндир яс ФатӀимал гӀемераб заман бугила гьадинаб квен бихьичӀеб. Дуца гъолъие битӀейила абилагиян, гъолъиеги битӀула. Чи гьалда гъорлъ, гьаб къисалда гъорлъ нилъее гӀемераб мисал бугоха, цинги цо чиясе хӀажат букӀин бихьани, гъосие гьоболлъи гьаби, цинги гъосул хӀажат тӀубай, гьединго нилъго рорчӀи хӀачӀого, нилъерго хъизан-лъималахъ балагьи. Гьанчи гьал авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, Абу Бакр асхӀаб, ГӀумар асхӀаб, Абу Айюб ал-Ансари, гьал кванан лъугӀараб мехалъ, салат-салам лъеяв аварагас абула, гъоб цебе бугеб кванихъги балагьунха, чед, гьан, цинги барщараб, барщичӀеб чамасдак, цӀибил-илаги абун, салат-салам лъеяв аварагасул бадиб магӀу хулула. Цинги аварагас абула, жиндир нафс кодоб бугев Аллагьасхаги гьале гьаб тӀагӀамалъул жаваб къиямасеб къоялъ нилъеца кьезе ккезе бугилан. Цинги асхӀабзаби дагьал ургъалилъе ккола, гьанчи чиясе, инсанасе чара гьечӀогун кваназе кколелъул чи, гьаб кваназе кколеб жоялъулги жавабищ кьезе ккелебила абун. Цинги гъол дагьал гӀодоре руссине аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нойца ургъел гьабуге, кванда цебе бисмилла бахъе, кванан лъун хадуб алхӀамдулиллагь абе, гьелъ гӀей гьабила нужее гьеб кванил. Гьеле гьедин кванаралъул жаваб кьезе ккеларила абунха. Цинги хӀисаб абун, пикру абунахъа, жакъа къоялъ нилъ кин хьихьун ругел Аллагьас, цинги нилъеца кигӀан гӀамал-гӀибадат гьабула бугеб, гъодагӀан хириял гъоз кин гъоб хӀехьон букӀарали, гьелеб кӀиябго рахъха нилъеца гьаб бициналъул гӀилла буго. Щивав чияс жиндиего борцинеха, жинца кинаб шукру гьабула бугеб Аллагьасе нигӀматахъ, кинаб кӀвар кьола бугебали. Аллагьас аляб нилъее БетӀергьанас Аллагьас кьураб киналниги нигӀматазе шукру гьабизе, цинги Аллагьас кьурал нигӀматазе пикру гьабун, Аллагьасе гӀибадат гьабизе тавфикъ кьеги бищун тӀоцебе диеги, хадуб нуж киназегоги.